Kuska. Už munduristy, kopikujíšte, nový gól! Teď by to chtělo vydržet. Jarmila a Stáňo. Přepište dějiny, Česká republika vyhrá. Takým krížným pasom za stranu ľavú. Prihrávka dozadu, Hlíka pripravený, strieľa, gól! Dobry wieczór Państwu. Hala sportowo-widowiskowa w Katowicach. Czwarty mecz pierwszego dnia hokejowych Mistrzostw Świata Grupy A 1976. Aleksander Malcew, a więc już to nazwisko mówi, że gra drużyna Związku Radzieckiego, która dziś jest pierwszym przeciwnikiem naszej reprezentacji. No, co zrobi Aleksander Malcew? Podanie do Harłamowa, tego ogromnie sprytnego zawodnika, świetnego technika, bardzo ładnie to zrobił. Dzielnie się bronili nasi. Wybić krążek, bardzo dobrze. Jaskierski, uwolnienia oczywiście nie ma. Jeszcze to potrwa jakiś czas. Zdzisław Włodarczyk i Ryszard Nowiński, numer 24 względnie 22. Gorąco pod tą bramką wybił zdecydowanie Zdzisław Włodarczyk ten krążek, który jest oczywiście teraz uwolnienie, ale było to jak najstrasznie szybki. Szewczyk, pięknie, Tkacz jest pod interwencją. Ziętara ma tu Jaskierskiego. Znakomicie strzela, jest doskonały. Mieczysław Jaskierski, środkowy pierwszej piątki, środkowy napastnik mistrza Polski pierwszej piątki Podkala Nowy Targ. Z naszej strony piątka Stefaniaka, ze strony radzieckiej trzecia piątka Władimira Golikowa. Uwaga! Piękny gol Ryszarda Nowińskiego. Lat 25. To Jakuszew, no zobaczymy, Jakuszew i Tkacz. Zaczarował go Andrzej. Atak Michajłowa i pierwsza bramka w tej chwili nieuwagi, chwili dekoncentracji naszego zespołu grającego 4-4. Nowiński i Harłamow jeszcze na ławce kar. Na lodowisku jest Nowiński. Bez komentarza. Oj. Ale nic, gra toczy się dalej. Nadal prowadzi nasza drużyna. I teraz Jobczyk, Wiesław Jobczyk. Trzecia piątka na lodowisku. Jobczyk. Piękny strzał z weekendu. Wspaniała bramka. Doskonale. No ten chłopak rozwija się nieledwie w oczach. Niedawno, jak powiadają, załapał się w reprezentacji. Młody chłopak, wywodzący się z Siedlec, grający obecnie w drużynie Beldonu. 22 lata. Widzieliśmy go niedawno w drużynie olimpijskiej. Dziś jego wielka 17 minut i 8 sekund w tej chwili przed końcem drugiej tercji. Nowa postać na lodowisku, nowa postać w białym kostiumie z numerem 11 Helmut Baldaris. Uwaga, piękny Jaskierski, czwarta bramka, co się dzieje? 4-1 Polska, Związek Radziecki.
punkty. A tu niektórzy nie wierzyli, że Jaskielski potrafi strzelać. Fantastyczny mecz, chłopcy, tak dalej. Kapitalne otwarcie, kapitalny początek turnieju. 4-1 Polska Związek Radziecki. W 4. minucie drugiej tercji, w 24. minucie meczu. Druga bramka Mieczysława Jaskierskiego, środkowego napastnika pierwszej piątki, środkowego napastnika drużyny mistrza Polski. Podhala Nowy Targ Mieczysława Jaskierskiego, który debiutował w 1970 roku jako 20-latek w Sztokholmie na Mistrzostwach Świata i odtąd stale w reprezentacji. Zawodnik skromny, najlepszy. Wszyscy są bardzo dobrzy. Uwaga, Harłamow, uwaga, nie daj się zaskoczyć. Dobrze Andrzej to zrobił. Na drugiej tercji rozgrywka tutaj pomiędzy Korotkowem i Szalimowem. No i Aleksander Jakuszew. Znakomitość pierwszej klasy. Trzeba powiedzieć, że tutaj rzucili na szale. Wszyscy zmuszeni byli zmienić kierunek jazdy, podwracać w kierunku środka. Jeszcze sytuacja nieprawdopodobne. 5. bramka. Drugi gol Wiesława Jobczyka. 5. bramka. 5-2 prowadzi Polska ze Związkiem Radzieckim w 27 minucie. 7 niespełna minut. Tak, 6 minut i 48 sekund i 5 bramek w tej tercji. Jeszcze raz je przypominam. Michajłow 2-1, Jobczyk 3-1, Jaskierski 4. Gdzieś drużyny ze Stefanem Czorikiem i będzie bramka. Nie, tuż obok. Tretiak gdzieś wybił ten krążek. Kontratak, nadal drużyna radziecka w osłabieniu. Spartakowscy na lodzie. Szalimow, tam czeka na podanie Jakuszew. Sygnał sędziego. Jest Szalimow, wolny Szalimow, objazd z drugiej strony bramki. Wybicie krążka przez Marcinczaka. Szalimow, no tutaj to trzeba powiedzieć, że nie wykorzystał tej okazji. I gol, który chyba zdobył obrońca nadjeżdżający tutaj w ostatniej chwili. Moim zdaniem Jurij Liapkin. W liniowych, uwaga, Harłamow. Uwaga na Harłamowa. Pięknie Tkacz, no ale jeszcze jest gorąco. Wasiliew. Teraz będzie ostry strzał Łódczenki. Piękna obrona Jobczyka. Jeszcze raz Łódczenko. Jeszcze raz ofiarne wejście Jajszczoka. Obok Konrad Jajszczok. Jest Wiesław Jobczyk. 1 na 1. Ostry strzał i gol. No to już tego meczu nie przegramy. Na 63 sekundy przed końcem spotkania 6-3 Wiesław Jobczyk. To jest 3. bramka tego zawodnika, który dopiero teraz w tym sezonie wszedł do reprezentacji, który w ostatnich paru dosłownie miesiącach zrobił fantastyczne postępy, ogromnie się rozwinął. Był jednym z najlepszych podczas tego, no nie chcę do tego wracać, na pewno nieudanego. Jeszcze gra toczy się dalej. 55 sekund, 3 bramki przewagi. I jest Andrzej Tkacz. Jest, tak, krążek. Wszyscy zamarliśmy na chwilę, gdzie ten krążek jest. O generalną wszystkich drużyn, rzecz jasna, poczekamy. Jest Tkacz. No, poklepują go tam zawodnicy, nie widzę krążka. Tak. Polska gola, taka jest kibiców. Wola.
sa hlásia Katovice, Zimný palác, Rondo. Tretia tretina sa začne o dajakú sekundu. Stretnutia Československo-Sovietský zväz v ľadovom hokeji. Stav nerozhodný 1-1 a my sa budeme musieť brániť minútu a 40 sekúnd v presilovke 5 hráčov v červenom na 4 v bielom, pretože náš šťastný Bohuš je na ľavici trestaných hráčov. Góly dali v prvej tretine 19. minúte Šťastný Peter, v druhej tretine 15. minúte Vasiliev vyrovnal na 1-1. Buli, puk našej obranej tretine, je tam Machač teraz až do rohu klziska vyhadzuje puk, ale rovno zo vzduchu vysoko vyskočil a trafil ho rukou Ľapkin. Ľapkin zrazil ho do obranného pásma, už je tu Charlamov dozadu, prihrávka, opäť Charlamov pri puku, v rohu klziska jeho krásna kľúčka, prihrávka dozadu, tam je pripravený Vasiliev, strela na bránu Jakušev, najsilnejšie, ešte strela bude Vasilieva. Vasiliev prihráva Charlamovovi, Charlamov na pravú stranu, strela na bránu, neprestá, Jakušev usmerňoval, prázdna bránka, vonku Honeček, vyhodili sme puk. Letí cez všetky čiary, nie je to icing. Vyhodený puk, dostáva sa Tretiakovi, teraz sa zase vracajú dozadu hráči v červenom, Sovětský zväz Vasiliev. Vasiliev rozkorčulováva cez modrú čiaru, čaká, kedy sa mu kto postaví, prenechal dozadu korčulúcemu Jakuševovi, ten sa chce prebiť cez našich hráčov, sa mu to nepodarilo, do zmene presne vyhodili puk, takže Charlamov ho stačí ešte čepelou zachytiť, ale je za mantinelom, je vyhodený, je prerušená hra. A bude z toho Buli v našom obrannom pásme. Nerozhodný stav 1-1 do konca stretnutia, ešte 19 minút a 10 sekúnd, ale my budeme hrať oslabení ešte 50 celých sekúnd. Tak ukazujú stopky. Na Buli pripravený Martin, zapravo má Holíka, na ľavej strane našich obrancov Kajkl. Tak vyhráš, Martinec. Pripravený, Buli hodené, prehrali sme Buli, tak ako dnes už mnohé. Na pravú stranu prihrávka letí Michajlovi až Mantinel. Michajlov sa snažil vybojovať, nepodaril sa, je tam Holík. Perfektnou prácou zachytil puk, vybojoval pri Mantineli, vyškriabal puk a poslal pri Mantineli až za Tretiakovú bránu. Tam sa to v tom guľatom rohu okrútilo, pôjdu dopredu Ľapkinom sovietskí hráči. Prihrávka Jakuševovi, Jakušev sa hutí na našu bránu, už je na mieste pravého krídelného útočníka, dostáva sa z našho Kajkla, už je za našou bránou. Prihrávka dozadu, to bude strela, hráme pozor na Vasilieva, ten prihráva pred bránu a oslobodili sme sa. Puk vyhodený a už sa zdalo, že Jirka Holík ho chytí, ktorý bol na červenej čiare, nepodarilo sa. 12 sekúnd budeme hrať ešte oslabení. Posledná možnosť pre 5 hráčov z dola 4 hráčov, je tam Michajlov blíži sa k nášmu bránkárovi a k našej bránke, prihrávka dopredu, nikto z jeho hráčov nezachytil, lebo to išlo z takého voľného priestoru a my sme už 5 na rade, skočili naši chlapci, ubránili sme sa presilavke, pokračuje sa v hre. A už je to aj icing, áno, celkom, ale už bol na ľade, lebo nebol. Standa vraví, že nebol, on sa díval na pravú stranu, ja som sledoval puk a hráčov, ako sa tam pripravujú, prosím povedz. To by všechno mohlo být, ale Kotouč vyhodili sovětští hráči, to jí za vlastní brankovou čáru. To byla nepodařená přihrávka, která olízla mantinel a šla zpátky přesto. Dobre, ty si to videl tak, mne sa tam zdalo, že sme to tam tečovali a tak sme to my ešte usmerňovali ďalej našim hráčom a oni aj to vracia, to kanadský rozhodca Lagas, máš si pravdu, ja som tak ten teč, prosím, odpúšťam, za to som si chcel, že icing, že som videl teč, že sa takto preskočilo, alebo podbehlo. Boli zahrané puk v obranej tretine našich, Pispišil pri puku, pred Holečkom, na ľavú stranu. Vybojujeme ten puk aspoň nový Černík, prihrávka Petrovi Šťastnému do rohu klziska, ten tam síce k mantinelu sa dostal, ale k puku sa nedostal, je tam Cigankov zastavil a pôjdu sovietskí hráči dopredu. Cigankov pomaličky rozkorčulováva, potom taká prihrávka na pravé krídlo, kde bol jeho krídelný útočník Baldaris. My sme zobrali v strednom pásme puk Černíkom, Černík za bránkou Tretiaka, je tam ale atakovaný jedným z obráncov a už je tu protiútok Golíkovom. Golíkov na mieste pravého krídelníka stratil meter za modrou čiarou puk, čiže v 3. minúte tretej tretiny za stavu nerozhodného 1-1. My sa pokúsime niečo urobiť, ale to krútenie sa s pukom Machačovým v strednom pásme znamenalo zisk priestoru a zisk puku a už sú tu aj s protiútokom hráči zbornej komandy. Na ľavú stranu prihrávka, to bude offside, musí počkať. Áno, bol offside, darmo hádzal Ľudčenkov, tam bol offside, pretože jeho spoluhráč Golíkov bol v našej obrannej tretine. Tak je prerušená hra, to je v 3. minúte 3. tretiny za nerozhodného stavu 1-1. A konstatujeme změnu v naší sestavě, místo Mariana Šťastného nastoupil s Hlinkou a Holíkem Pouzar. Tak Kotouč znovu ve hře, Pouzar se snaží dobít, nepodařilo se, naopak jsou tady sovětští hráči, je tady Šalimov dává zpátky na
Golikova, Goliko pouští až na Korotkova, Korotko zpátky. Sovětští hráči prošli sice do naší obrany třetiny, ale jsou vráceni zase do středového pásma. Teď se tam pokouší Ljapkin o projití naší obranou, nic se neděje, ukazuje rozhodčí a tak tedy Bubla má možnost Kotouč v rohu kluziště zpracovat. Vyhazuje až podél hrazení na Pouzara, Pouza stačí jenom přiklepnout. To nebylo nic pro naše útočníky, takže v této chvíli Korotkov zase zakládá útok sovětského týmu. Vyhození Kotouče na Jakuševa, Jakušev střílí, přitom láme hůl, což znamená tedy, že si musí pro nohu a my zakládáme útok. Kajkli je tady Hlinka, Hlinka dává Pouzarovi, Pouza se řítí do obrany třetiny sovětského mužstva. Tam vybojoval Kotouč aspoň do rohu kluziště, dává zpátky ještě vyhození Kotouče, Treťák vyráží, střela na branku, znovu se máme možnost zaútočit, ale Kotouče stále ještě před brankou Treťákou nikdo z našich, jenom Šalimov, který po vyškrábnutí Kotouče Korotkovem se dostal do akce. Ve středovém pásmu Kolmo dopředu rozehrál na Jakuševa, Jakušev odskočil Kotouč od Čepele hole, to znamená Pouza Hlinka, tato kombinace rozehrání ještě na Jirku Holíka, Jirka Holík se dostává k tomu, aby vystřelil, nakonec tam ještě Hlinka, Hlinkovi ujíždí Kotouč od bruslí od Čepele hole, takže zase jsme byli nuceni se vrátit a Kotouč v rohu kluziště a rozhodčí Lagas ukazuje co? Ukazuje na Pouzara? Ne, oba dva. Tak to je Korotkov a z našich Jiří Holík. Budeme hrát tedy 4-4 v době, kdy stopky říkají, že je 4. minuta poslední třetiny. Poznamenáme si Holík a Korotkov. Vzájemné vyloučení a můžeme pokračovat ve hře i v reportáži. Naši mají na ledě Martince Nováka v obraně Kabrleho s Chalupou. Sovětští reprezentanti, přijíždí tam Michailov, přijíždí tam Vasiljev, je tam Balderis a druhým obráncem bude Ludčenko. Tak to je čtveřice sovětských hráčů, naši jsem vám vyjmenoval, brankáři samozřejmě na svých místech. Novák a, tak pardon, za to není Balderis, je tam Charlamov. Charlamov ve spolupráci s Novákem budou bojovat o Kotouč, vhazovaný rozhodčím Karlsonem, Kotouč na ledě, Michailov se snaží zpracovat, dává zpátky na Vasiljeva, Vasiljev za Treťakovou branku, je tam atakován hned Jirkou Novákem, Jirka Novák Kotouč získal jenom na chviličku, Vasiljev se přece jenom uvolnil, snaží se znovu uvolnit se ještě na Martince, přenechává tedy Ludčenkovi a Ludčenko s konečnou platností vyveze, zatím je v rohu kluziště. Vasiljev přenechává tam Michailovovi, Michailov zpátky na Vasiljeva, Vasiljev zpátky Michailovi, Michailov prostřem kluziště, teď vypíchl Kotouč Chalupa, ale už je tam dříve než Chalupa u Kotouče Ludčenko a dává zpátky za branku na Michailova. Michailov středem kluziště projíždí, zadobkou zpátky, ale špatně to provedl, takže ke Kotouči se dostal na chviličku Jirka Novák. Jirka Novák zase zpátky sleduje Vasiljevu přidávku na Ludčenka, ten je za brankou Treťakovou, zpátky na Vasiljeva Ludčenko, Vasiljev středem kluziště přejíždí červenou čáru, nakonec zastaven zase Martincem. Hrajeme teď takovou obranu, snažíme se vypichovat Kotouče, to se nám daří. Ludčenko musí couvat před Martincem až za Treťáka. Tam Kotouč zpracovává, komu rozehraje, zatím nikomu, vede Kotouč na své holy, teď dal do levé strany na Michailova, to se nepovedlo, ale naopak je tady Martinec. Martinec v spolupráci s Jirkou Novákem, Jirka Novák přenechává ještě na Chalupu, Chalupa se dostává, ale chlapče, to nemůžeš projít a nebezpečný protiútok ve dvou na naší branku, nebezpečný trvá, výborně Holeček, který zachránil situaci a navíc ještě vrátivší se Novák byl tísněn projíždějící Michailovem a posunul naší brankou. Tak tedy v 6. minutě poslední třetiny po vzájemných akcích u jedné i u druhé branky stav 1-1 zůstává nezměněn. Ještě 37 sekund budou si oba vyloučení hráči v boxu časoměřičů. Hrajeme tedy 4-4. Měli jsme možnost založit akci, nepodařilo se, Balderis nás vrátil zase až k bočnímu hrazení. Nový se pokouší rozehrát, dává Černíkovi ujíždí Kotouč z hole až k Babinovovi, co znamená, že Babinov má možnost teď si zase Kotouč připravit k rozehrání vlastním útočníkům. Udělal to nakrátko podél hrazení, ale hned tam zase Golikova atakoval náš Nový, takže ten musel dát Cigankovovi. Cigankov nalevo zase na Balderise, Balderis je zastaven Černíkem a po něm je tady Machač úderem ohrazení Černíkovi, Černík má možnost rozehrát útok, ale musí dávat novému, Nový zachytil Babinov a tak tedy teď taková hra ve středovém pásmu, kdy se snaží jedna strana i druhá založit útok. Vyloučení hráči už se vrátili na led, je tady Černík na místě levého křídla,
komu rozehraje, zatím nikomu, je tady nový, nepřenechává Pospíšilovi, Pospíšil podél hrazení se snaží rozehrát, ale ani to se nepovedlo, takže v této chvíli, kdy nám běží 7. minuta poslední třetiny za stavu 1-1, má Kotouš na své holi Černík. A kde je puk? Pôjde, dostane sa k puku nový padá medzi dvoch hráčov, rozhodcovia ukazujú nič, nebolo to podtrhnutie, pokračuje sa v hre, už sú tu sovietskí hráči, prihrávka na pravú stranu, kde korčuloval Jakušev, mali usmerňovať Baldaris, to sa mu nepodarilo, ďalšia akcia, opäť je tam Jakušev sa blíži k našej bráne, strela na bránu, vyrazený puk holečkom, stále hráči v červenom, Skrumáš pred našou bránou a teraz pôjdeme my dvaja dopredu, nový už má proti sebe len jedného hráča, urobí kľúčku, strieľa, vyráža dopredu puk pred seba Tretiak, ale už sú tam na pomoc prišli jeho obrancovia a riešili situáciu. Stále sme v obrannej tretine sovietskeho mužstva, to je v 7. minúte tretej tretiny za stavu nerozhodného 1-1. Opäť sa zrýchlilo tempo, my sme začali viac útočiť, už nie iba bránime, ako sme bránili a spomalovali hru v druhej tretine. Hlinka ide dopredu, prihrávka Kolmo. Zase máme príležitosť, vonku Tretiak, a kde je puk? Puk je tak, kde v poli vôbec puk nevidieť, ale bola to jedna z nádherných príležitostí našich hráčov, keď sa dostal náš útočník až pred Tretiaka, už sa zdalo, že musí dať gól. Tretiak vyskočil, puk prešiel pod jeho rukou a šmykol sa vedľa prázdnej brány, vedľa ľavej žrtky von na mantinel. Ale to utieklo Tretiakovi, vyslovene utieklo Tretiakovi. Viete, ten zákrok bol predtým výborný, ale nezadržaný palicou, tak jak to predtým hovorí. Ubránili sa sovietskí hráči, 1-1 stav nerozhodný a to je v 8. minúte poslednej tretiny. Hráme nerozhodne so Sovietským zväzom 1-1. Teraz je tam Šťastný, blíži sa Tretiakovi, strela na bránu, kde je puk zas vyrazený Tretiakom na ľavý zadný mantinel. Mali sme príležitosť. Je tam Novák má príležitosť. Bude obraný o puk Lučenkov, áno. Tak sa hra presunula do stredného pásma, tam je Chalupa, vysunuje Nováka, Novák na pravú stranu, alebo sám pôjde, prenecháva puk, prihrávka, gól! Šťastný svietil v 8. minúte tretej tretiny, druhý náš gól po vyšakovaní obrany súpera. Perfektná akcia, vystrihnutá z najväčšej knihy, hra sa stiahla na ľavú stranu a tam bola sústredená aj pozornosť, zabudli obráncovia v červenom Sovietskeho zväzu, že je tam Šťastný sám pred Tretiakom a usmernil puk do jeho siete. To je v 8. minúte poslednej tretiny. Vedieme vo veľmi dôležitom stretnutí nad Sovietským zväzom v pomere 2-1. Tak zase jeden takový ten pardubický pernikářský gól. Znamená to tedy vedení československého týmu 2-1. A musíme dávat pozor, protože ten tlak zborné musí přijít. Macha špatně atakoval, nakonec je tam nový vyhazuje Kotouš, nepodařilo se nám, ani teď se nám nepodařilo vyhodit Kotouš z obrané třetiny československého týmu. Stále bezpečí, trvá pozor přes branku a teď je to zase Kotouš jenom na vnější síce naší branky. Bylo to štěstí, protože sovětští hráči dovedli využít té dizorientace naší obrany a nebezpečně zaútočili. Jen na vnější síčku dopadl Kotouč po akci Golikovově a Šalimovově, to znamená, že hra se vrací do středního pásma, protože Kotouš na vnější síčku dopravila útočící strana. Bojovat, zní z úst našich fanoušků tady za námi. Všechno v pořádku, Československo vede 2-1 v 9. minutě poslední třetiny a máme Kotouš na svých holích. Macháč dává nakrátko ještě na Petra Šťastného. Petr Šťastný nedával pozor na tu přidávku. Ztratili jsme tedy Kotouš. Sovětští hráči znovu v útoku. Postavení mimo hru. Nic se neděje. Hra se vrátí do středového pásma. Jsou to opravdu horké chvíle a mohu vám prozradit, že tady kolem nás sedí všichni zahraniční komentátoři. Vedle Helmut Schulze z Německé demokratické republiky, před námi holandská televize, vpravo rakouský rozhlas, pod námi západoněmecký rozhlas, vlevo západoněmecká televize a tak bych mohl jmenovat dále až pod nás, až k mantinelu, protože my sami sedíme v nejposlednější komentátorské řadě. Nelitujeme toho, máme hezký přehled a díváme se v této chvíli na bublu. Bubla se pokouší rozehrát Kotouš podél hrazení, až teprve teď, ale Pouzarovi se nepodařilo srovnat. Pozor, nebezpečí se naší brankou trvá. Holeček musel vyrazit a teď má ještě Pospíšil možnost a v této chvíli Holeček s Pospíšilem, ne, s Kajklem, to už je potřetí, kdy Kajkl řeší takovouto situaci pádem na led.
a zalehnutím Kotouče. Je to nebezpečné, mohly by to být 2 minuty pro úmyslné vzetí Kotouče ze hry. Rozhodčí však jsou v tomto benevolentní, tu tvrdou hru a ty zákroky považují za běžný průvodní zjev hokejové hry. Na ledě máme Chalupu s Kabrlem, v útoku Pardubickou trojku. Sovětští reprezentanti tady mají Charlamova, na protější straně Jakuševa, pozor teď na Korotkova. Korotkov nasazuje Kráně, rána šla mimo, Kotouč končí zase na vnější síce, rozhodčí dávají pokračovat ve hře. Jakušev vybojoval, v rohu kluziště je tísně, vůbec šlápnutý Kotouč není, Jakušev ho vybojoval. Stále ještě s Kotoučem na holi, pozor na Korotkova, bude střílet, střela na naší branku, Kotouč odražený od zadního hrazení, chytá Holeček. Takže v této chvíli zase jsme si trošku odechli. Je to v 9. minutě poslední třetiny utkání. Československo-sovětský svaz vedeme 2-1. A striedanie. Troška sa všetko upokojilo i na našej ľavičke. Bolo to predsa len niekoľko sekúnd, ktoré boli viac ako horúce, ale ten stoický pokoj Holečka je neuveriteľný. Ako dokáže sa orientovať v zložitých situáciách. Vybojovali sme na sekundu boli. A už aj vezeme puk dopredu, sme 3 proti 2, je tam nový má na ľavej strane Černíka, Černík sa blíži Treťákovi, prihrávka šťastnému Bohušovi, ten ju dostal, ale nie celkom dobre na spracovanie, takže nakoniec ten odrazil puk, padol, sadol si, ľahol si na ľad, dotkol sa mantinelu a tam bol pod ním puk, prerušená hra, Buli na ľavo od Treťáka. Tak to je 56 sekúnd do posledného striedania, to je tá 10 minútovka, kedy sa odsťahujú hráči. Aj zaujímavý postoj teraz nášho Holečka. Tam je Buli naľavo, od Treťáka on má vysutú rukavicu položenú na sieťke hore na bránke a ruku necháva, nech si troška oddychne tu horúco. Ale už keď hodili Buli a puk sa dostal do pohybu, zas je v pohotovosti, zas je v strehu, len dívá sa, ako teraz Machač po mieste pravého krídelného útočníka, snaží sa niečo s pukom urobiť. Strácame príležitosť na sekundu, ešte stále puk našej v obranej setne sovietského mužstva. Je tam nový prihráva pred bránu na ľavú stranu, Černík alebo Pospíšil. Pospíšil na modrej čiare, sedmičke, ktorú má na chrbáte Cigánkov, pritisnutý puk, prerušená hra. 27 sekúnd do zmení, teda 10 minút a 27 sekúnd, vedieme v pomere 2-1 nad družstvom sovietskeho zväzu v ľadovom hokeji tu v Katoviciach. To je dramatický boj, neobyčajne zaujímavý hokej na nesmierne vysokej úrovni. Plný technických fín, plný taktických pohybov. Raz sa tá hra spomaluje a sa zdá, že treba niečo urobiť, potom hneď sa zrýchli. Nepredvídané prihrávky, aj možnosti pre jedno, aj pre druhé mužstvo. My sme mali aj viac šťastia. Útočná akcia našich hráčov, je tam Hlinka teraz krúži, prihrá Holíkovi, ktorý je pred bránou, a pred Treťákom, čo urobí? Puk za bránou, ešte je tam stále Hlinka, krúži s pukom, ústa vysunul na miesto pravého krídelného útočníka, prihrávka pred bránu, je tam Treťák, ten si klaká na ľavé koleno a puk rukou zatiskáva na ľad. Znamenie, že brankár je nervózny. Už jak ide tou hrabačkou snehu pred sebou a takto zbiera puky pred svojou bránou, to znamená, že je nielen vrcholne sústredený, ale je aj nervózny a nechce nič riskovať, radšej na ľad klakne, i keď to dobre nevyzerá, pekne to nevyzerá, ale klakne a tak pritisne puk. A radšej má Buli ako vyhodenie puku, i keď tam dvaja hráči boli v červenom za jeho bránou. Bolo treba ešte upraviť palicu. Golikovova troška izolačka mu odišla, otrhol, dal rozhodcovi, Buli zahrané a pôjde sa dopredu. Siréna, už len po Michajlova puk, rozhodcovi do rúk, prerušená hra a to pôjde na Buli od nás, to hneď uvidíme. Holeček sa stretol teraz v prostriedku kluziska s Treťákom. Treťák odchádza napravo od nás, naľavo od striedačiek. Holeček na ľavú stranu, naši v bielom už korčulujú, už sa sústreďujú na tých 10 minút, ktorých ich čaká ešte do konca stretnutia na ľade. Je to Novákov útok, ktorý aj vybojoval Buli, odrazený len po obráncu
červenom a tí už aj snažia sa čosi urobiť s pukom. Charlamov tam krúži. Odhoďte chlapci puk na modrú čiaru, teraz sme dvaja proti dvom. Útočí Martinec bude strieľať, strela na bránu vedľa a ešte je tam Novák odrazeného puku. Sa zmocnil prihľad pred bránu, pravda len nakrátko Golikovovi. Kotouč v obrané třetině našeho mužstva jenom na chviličku už ve středovém pásmu, ale Michajlov se ho chápe středem kluziště, projíždí, je tam zastaven výborně, Bohuž Šťastný dává úderem ohrazení Jirkovi Novákovi, Jirka Novák zahrává alespoň do obraného pásma sovětského týmu, tam dojíždí pro Kotouč Vasiljev. Vasiljev kolmo dopředu zase na Michajlova, ty přidávky sovětským hráčům vycházejí, Charlamov akci na místě pravého křídla, je tam atakován Černíkem, výborně Černík vyhodil Kotouč zase do středového pásma. Drobíme hru, chceme střídat. Kotouč ale na holích sovětských hráčů Vasiljev, ten střelec té první branky střílí a holeček kryje Vasiljev, Kotouč prudký po ledě skákavý u svého chrániče svou lapačkou, znamená to jenom hazováním naší obrané třetině a můžeme dostřídat formaci. Machaj s Pospíšilem do obrany, do útoku Petr Šťastný, Nový a Černík. U sovětských reprezentantů v obraně Korotkov s Ljapkinem, v útoku z pravé strany je tam Balderis, Šalimov a Jakušev. Tak tedy celkem zajímavá sestava, protože trenér Kulagin, jak víte, musí dnes trošičku improvizovat vzhledem ke zranění svých hráčů a klíčových hráčů. Kotouč v rohu kluziště, vyhození Kotouček k bočnímu hrazení, znovu musí Pospíšil podél hrazení posílat Kotouč až do středového pásma, tady je Nový zasáhne Kotouč, zasáhl, dává zadavku ještě na Černíka, Černík dává zpátky Pospíšilovi, Pospíšil se uvolňuje od drážejícího nad něj Šalimova, nakonec Pospíšil centruje, pokusil se odcentrovat, nepovedlo se, je tam ještě Černík u bočního hrazení, dává zpátky za bránku na Pospíšila, Pospíšil chce zašlápnout Kotouč, ano, zašlapuje, ale rozhodčí ukazují, že se vhazovat bude ve středovém pásmu, protože to se nemůže, to znamená zašlápnutí Kotouče útočící stranou a tak tedy jsme vráceni do střední třetiny. Rozhodčí Lagas bude vhazovat. My střídáme, znovu je tady Hlinkova řada s Pouzarem a Holíkem po křídlech v obraně. Bubla s Kajklem, sovětští reprezentanti Korotkov, Ljapkin, Charlamov, Šalimov, Jakušev. Kotouč na holi Charlamovi, ale jenom na chvilku. Korotkov dává teď na Šalimova, Šalimov ztroskotává zase na našem Jirkovi Holíkovi, Jirka Holík dává Hlinkovi, Hlinka úderem ohrazení posílá dopředu ještě Pouzara, bylo to dobře vymyšleno, taková kulečníková kvarta zahrana, ale Pouzar přišel o zlomeček vteřiny později než Treťák. Vhazování za Kotouč přitržený Treťákem v lapačce, vhazuje se v obranné pásmu sovětského týmu vlevo od Treťáka. Je tady Hlinka, spolu s ním Šalimov, rozhodčí Karlsson stále upravuje Hlinku postoj při tomto vhazování. Hlinka totiž stojí trošičku šikmo ramenem k brance, což se nesmí, proto tam ty čáry namalované jsou. A v kanadských pravidlech je napsáno face-off, to znamená tváří v tvář, že musí stát hráči a to pochopitelně rozhodčí Karlsson na to 2. Rozehrání Kotouče teď směřuje do naší obrané třetiny, dojíždí ho tam Charlamov, společně s ním je tam ale také Kajkl, Kajkl se zmocnil Kotouče, vyhazuje dobře už špatně, Kajklová chyba, tyčka nás zachránila. Joj, Milane. Budiš chvála za ty 3 zákroky, které si provedl, ale to už byla branka. To už byla branka, tyčka nás zachránila. 13. minuta, poslední třetiny utkání Československo-sovětský svaz. Vedeme 2-1, ale měli jsme, a dovolte mi to říct, pekla štěstí. A chystajú sa chlapci na buli naľavo od Holečka. Každá najmenšia chyba je využitá. Každá najmenšia chyba. Puk na modrej čiare, strela pred bránu, zas je to tam voľné, zastrela na bránu a vedľa, zas to bola tak troška žrstka a pritisnutá noha k nej. Ťažko tu povedať, či to bola žrstka alebo špička Korčule Holečkovej. Ale smerovalo to. Nechali celkom samého tam pred bránou sovietského Baldarisa. Neusmernil puk do našej siete. Buli napravo od Holečka, budeme sa brániť a rovnako ako na buli teraz stoja proti sebe Baldaris a z našich chlapcov to bol Kabrle. Strela na bránu. Nie, vybojovali sme Novákom. Novák vyjadzuje do stredu kluziska. Teraz sme 2-1, prihrávka na Martinca. Martince sa blíži prihrávka a dotyčky Hornú žrtku trafil Šťastný. Martinec mu prihral, nakorčuloval, Čepelov vydvihol a trafil Hornú žrtku strela na našu bránu. Hneď proti útoku. Tak to teraz sme mali za pek. Tam sme mali Šťastie a tu na pek. Tak sa to vracia žrtka na žrtku.
Puk v strednom pásme, opäť Martinec na modrej čiare, strela z diaľky vedľa, odráží sa Puk od zadného mantinelu, to je 7 minút a 11 sekúnd do konca stretnutia, útočia sovietskí hráči, už sú na červenej čiare, už sa dostávajú na modrú čiaru, prihrávka samému Balverisovi, strieľa, výborne Holeček, 0,5 metra, sám bol pred Holečkom, Baldaris dostal to ako na lopate, zabudli ho tam naši chlapci a vystrelil, Holeček sa položil a lapačku dal do vzduchu a stiahol tento puk. To je neuveriteľný zákrok, čo teraz urobil. To je neuveriteľný zákrok. To možno vidieť raz za 10 rokov, raz za 20 rokov od takého skúseného hráča. Aby zachytil puk tak, ako zachytil. No, hlavná vec, gól nepadol, 2-1 vedieme do konca stretnutia, 6 minút a 53 sekúnd, útočná akcia sovietského mužstva, opäť taká rýchla, nepredvídal golíkov, strela na bránu Charlamová, Holeček chytá 5 metrov a Holeček zrazil betóny, chytil. To je útok za útokom a Holeček neprekonateľný. Keby mal 8 nôh a 8 rúk, tak hadám, ešte by to tak dobre nevedel zachytať ani jeden z tých, čo sedia z tých 11 000 na tomto štadióne, ako on to dokáže s 2 rukami a s 2 nohami. Vejár keby robili, tak hadám by ten Vejár to nestačil tak pochytať, čo robí tento chlapec dnes. Neprekonateľný. Nezačala sa ešte hrať stále sa nezačala hra. Hlinka sa pokusí, neviem pokoľký raz, aby išiel na buli už podľa predpisu, tak tento raz mu to už rozhodca uznal. Hodené v našom obrannom pásme, vysunieme puk, vytisneme puk. Áno, ten tak sa kotúla a tak sa šmíka, ale to bude aj si nie. Volteč tak nechali hrať, nechajú pokračovať v hre. Hlinka hneď za ním korčuloval, pritisol na mantinel pre zmenu. Buli napravo od Tretiaka. Tak toto stretnutie a už hrá rovné 2 hodiny, týchto 40 minút s prestávkami. Rovné 2 hodiny. Každá sekunda na ľade, to je dramatická báseň, ktorá dlho nebola videná. No v Katoviciach rozhodne ešte nie a na svetových šampionátoch málo kedy. Vedieme 2-1, 6 minút 32 sekúnd do konca, strela na bránu, odráža puk pred seba Tretiak. Má tam na pomoc Vasiliev, Vasiliev teraz bude útočiť, alebo bude len vyhadzovať puk. Vasiliev nakoniec prihráva svojím a už tu je aj protiútok hráčov v červenom. Zastavili Charlamov ešte, prihrávka medzi našimi hráčmi sa prebíja, snaží sa prebiť, ale už sú 4 naši. Hlinka nakoniec posledný zdržaní puku na pravú stranu Bublovi a Bubla takým krížnym pasom zase na stranu ľavú, prihrávka dozadu, Hlinka pripravený, strieľa, gól! 3-1. Ktorá z pravej strany poslala puk na stranu ľavú. Tam voľný priestor medzi palicou Tretiaka a Žrčkou a trafili naši. Prudká strela, umiestnená strela. Hlinková zaznamenáva 3. gól pre Československo. 6 minút a 1 sekundu pred koncom stretnutia so sovietským tímom. Veľmi dôležitý gól, pretože ten nápor sovietskeho celku bol obrovský, tá snaha enormná, šance mali, riešil Holeček a tu nás takého pomaly sa zalužujúceho protiútoku, nakoniec rýchlenie, krížny pas, nezachytenie puku a prihrávky obranou, 3. gól, 3-1 vedieme a to 6 minút pred koncom stretnutia. To bude za spomalenie akcie z našej strany. Pri puku Liapkin za bránou Tretiaka, ktorý je vsunutý do brány na pravú stranu svojím hráčom, ale to je prihrávka cez mnoho čiar. Jakušev za ňou ide, ale už aj dal dole palicu a povedal, to je zbytočné. Bola to žabka, bola nepresne mierená, nemôžem s ňou nič robiť. 5 minút 43 sekúnd pred koncom stretnutia na majstrovstvách sveta v ľadovom hokeji. Tu v Katoviciach vedieme nad mužstvom Sovietskeho zväzu v pomere 3-1 a ostávame bez prehry na tomto šampionáte. To sa nám už teda dávno naozaj na šampionáte nestalo. Bez prehry a budeme viesť náskokom 4 gólov, keď to udržíme, lenže ešte 5 minút je 5 minút. Keď to udržíme náskokom 4 gólov tabulku. A to je pekný štart do tej finálovej skupiny, kde je puk v strednom pásme.
bojuje sa on, vybojoval si ho Šalimov ho zle prihral, strácia sa, už je tam Martinec v rohu klziska, pôjde bojovať s dvoma hráčmi, prehrá súboj, prehral, ale len na sekundu, už sme zas pri ňom my, pretože je tam Kabrle v rohu klziska, stráca na Jakuševovi len na sekundu, Novák prišiel, jeho prihrávka nikomu a už je tu prudký protiútok hráčov v červenom, pád, je sám hráč, pred bránou gól, bola to chyba našich a Baldaris vedľa bezmocného Holečka dáva 4 minúty 56 sekúnd, druhý gól sovietského tímu, ale bola to veľká chyba našich, spomalili sme hru, hrali sme sa s pukom a nedávali sme pozor. Každá najmenšia nepozornosť znamená stratu priestoru a možnosť skorovať. Pred chvíľou takúto nepozornosť zaznamenali sovietskí obrancovia, stálo ich to gól, teraz naše mužstvo stálo nás to gól. Pokračujeme tedy v hazování ve středovém pásmu, ve středovém kruhu vedeme 3-2, ale škoda té branky, byla to chyba, kterou jsme mohli ještě v obraně zachytit, nepodařilo se, Pospíšil, znovu dává Černíkovi, Černík vyhazuje do středního pásma, sovětští hráči samozřejmě injektování doslova tou brankou, kterou dali, okamžitě snížili na 3-2, to je pochopitelně v takovémto utkání patřičná psychická injekce. Hazovat se bude vpravo od brankáře Holečka, je tam Golikov, je tam z našich Nový, Kotouč v rukou rozhodčího Karlsona, už na lédě sovětští hráči se pokusili hned vystřelit, Petr Šťastný tedy backhandem se pokouší rozhrát, nepodařilo se mu, musí tam ještě Černík před Balderisem vybojovat Kotouč, ale Balderis má přesně větší sílu v rukou. V této chvíli znovu nebezpečná situace, dva hráči se tam běží, je tam Žluktok před brankou, číhá Balderis, chlapci, pozor na to. V této chvíli ale Petr Šťastný s Kotoučem na holi už vyjíždí, komu dáš, dává Novému, Nový se řídí do obrané třetiny sovětského týmu, tady má možnost rozehrává nakonec zpátky našim obráncům. Machač ve středovém pásmu z velké dálky se pokusil vystřelit, špatně nastřelil jenom brusle Cigankovi, což znamená, že Nový se musí v této chvíli vracet zase až do naší obrané třetiny a vyhazuje žabkou Kotouč směrem na najíždějícího Petra Šťastného. Petr Šťastný je tam atakován Cigankovem v okamžiku, kdy měl Kotouč, kdy přebíral Kotouč, nic se neděje, pozor na Michailova, Michailov se uvolně před padajícím Machačem, centr před branku, zachytili jsme nenadlouho, stále ještě Kotouč z naší obrané třetiny a v této chvíli Pouzar, ale jede sám proti Cigankovi a Babinovi. Pouzárova klička končí na holi Babinově, to znamená, že Cigankov má možnost rozehrát Michailovovi, Michailov ale ztroskotává na našem Hlinkovi, Babinov znovu u Kotouče dává na Charlamova, Charlamov ale ztroskotává zase na našich hráčích a Hlinka v této chvíli má možnost alespoň vyvést Kotouč do obraného pásma sovětského týmu. Vyhazuje ho směrem na Pouzara, Pouzar tam přenechává ještě Martin dává Hlinkovi, Hlinka střílí, tvrdá střela, Treťák vyráží do boku své branky, to znamená na hůl Cigankou a pozor zase na Michailova, Michailov ve spolupráci s Charlaumem. Zastavili se, výborně chlapci, postavení mimo hru. Golikov se snažil už rozehrát zase svým spoluhráčům, to se mu nepovedlo, lépe řečeno povedlo, ale zahrál Kotouč do postavení mimo hru. Já se domnívám, že máme největší šanci vidět poprvé na mistrovství světa právě ve hře dvou nejlepších týmů hru bez brankáře. Domnívám se, že trenér Kulagin se svými asistenty Loktěvem a Jurzinovem odvolá Treťáka, ovšem je to zatím 3 minuty 12 sekund před koncem zápasu. To je příliš brzo, ale v té rozhodující fázi není vyloučeno, že sovětští hráči budou hrát 6-5. Charlamov zůstává stále na ledě, tady teď s Balderisem a spolu s Michailovem odjíždí pouze Golikov. V obraně Vasilie Plutčenko, naši pardubická trojka vpředu, vzadu Bubla s Kajklem. Kotouč na ledě, Novák se pokouší ho vybojovat, takhle jsme ho vystřelili doslova až za brankovou čáru Treťákovu, zakázané uvolnění, hra se tedy vrátí až před našeho Holečka vlevo od něho, vlevo od branky. Sovětští hráči samozřejmě v tom velkém tlaku neustávají, jsou fyzicky velmi dobře připraveni, s tím je třeba počítat a naše obrana vůbec, celé naše mužstvo bude mít plné hole práce, pokud by chtělo tento jednobrankový náskok udržet. Dramatické, opravdu dramatické střetnutí, rozhodčí Lagac ukazuje, že jak Charlamov, tak Novák jsou příliš nervózní, přijíždí tam tady Balderis ve spolupráci s naším Boušem Šťastným, sovětští hráči zůstávají před naším Holečkem, střela na branku stražena našimi hráči a pozor, stále ještě nebezpečí trvá. Až v této chvíli snad se pokusí, ano, Novák, vyhodit Kotouč na Martince, Martincovi dává postavení mimo hru na červené čáře. Rozhodčí Lagac ukazuje, že to bylo rozehrání z naší obrané třetiny, musíme se s tím smířit, i když snad tomu nebylo tak, ale nedá se nic dělat.
Naše střídačka stejně jako sovětská pochopitelně prožívá toto utkání sebou, tak jako my ho prožíváme u mikrofonových přijímačů. Charlamov a náš Jiří Novák budou bojovat o kotouč. Zatím stále ještě jsoucí v rukou rozhodčího Carlsona. Teprve teď padl na led, sovětští hráči se ho snaží vybojovat, to se jim nepodařilo, protože kotouč na holi Kajklově a na holi Bouše Šťastného, ten dává Jiřímu Novákovi. Jiří Novák dává před našeho Martince a Martinec nestačil před výjíždějícím treťákem kotouč zachytit na svou hůl. Protiútok sovětského týmu, vedený Charlamovem na místě levého křídla, zastaven Bublou na chviličku jenom, ale v této chvíli snad s konečnou platností Jirkou Holíkem, který posílá kotouč do obraného pásma sovětského týmu. Tady je znovu Ludčenko. Ludčenko dává nakrátko Charlamovi, Charlamov Michajlovi. Michajlov se řítí do naší obranné třetiny, ale tam už je u kotouče Kajkl a zašlápne. Ano, nic jiného se nedalo dělat. Nejlepší řešení, protože sovětští hráči v tom čertově kole před soupeřovou brankou jsou vždycky nebezpeční. 2 minuty a 17 sekund nás dělí od závěrečné sirény. Tam jsou chlapci připraveni s československou vlajkou. Organizátoři, kteří na pomyslný stožár vítězů vždycky vlajky styčují, ovšem to je ještě 2 minuty 17 sekund do konce. To je v hokeji příliš dlouhá doba. Šalimov ve spolupráci s naším, je to nový? Ano, nový, bojovali o kotouč, Pospíšil u kotouče, podél hrazení dává ještě na Petra Šťastného, nakonec Machač novému, nový centruje na Jiřího Holíka. Jiří Holík po místě levého křídla se dostal do obraného pásma sovětského týmu. Tam se snaží rozehrát, podél hrazení se pokusil poslat za treťakovou branku, to se nepovedlo. A zastavená hra, prerušená hra, na mantineli, pritisnutý puk, napravo od treťaka. 1 minúta 57 sekúnd, delí nás od konca stretnutia. Československo-sovětský zväz, vedú československí reprezentanti v pomere 3-2. Posledné 2 minúty, nie celé, minúta 57 sekúnd. Ako je to málo, ako je to veľa. Najmä v hokeji. Na buli ešte stále nikto z našich. Pouzar prichádza a napravo od neho Hlinka zohnutý, ale už správne, už podľa predpisu. 2 razy sa myhla palica, druhý raz sa myhla palica. Strácame buli, ale len na chvíľu puk strácame. Už je v rohu klziska. Prihrávka dopredu, červený, hráči červenou, Cigánkov zachytil puk a taká akcia vyhodená dopredu. Dostávajú sa sovietskí hráči. Dvaja Jakušev je tu na ľavej strane, prihráva na pravú stranu svojmu útočníkovi Šalimovovi. Šalimov teraz bojuje v rohu klziska z Jakušev, Šalimov. To je tá výmena miest, výmena pukov. Nakoniec prihrávka pred bránu. Pozor, chlapci, strácajú puk na modrej čiare. Strela na bránu. Výborne Holeček, prázdna brána. A z prázdnej brány Bubla vyhodil puk teraz von. Preskočil už ten chránič Holečkov. Už som videl, už tam korčuloval. Ale blesku rýchle Jakušev tam korčuloval, že ho už dopraví a vtedy sa tam naraz javil desi Bubla a chladnokrvne palicou ešte stačil vytiahnuť 20 cm od bránkovej čiary, ktorá bola prázdna, ktorá bola červená, tam sa pekne ťahá od jednej žrtky k druhej, stačí ešte puk vyhodiť von. To je 1 minúta 27 sekúnd do konca stretnutia, vyhrávame v pomere 3-2. Striedanie na ľade, ďalšie striedanie na ľade, hráči pomaly prichádzajú, na tom striedaní nechce sa im zísť Michajlov, Charlamov na buli, pripravený, ten je stále na ľade, urobil dnes obrovský, a Jakušev, to najsilnejšie, čo je Michajlov, vystriedali si miesta, teraz Jakušev s Michajlovom, Charlamov s Ludčenko, Vasiliev, teda tá známa stará pečka, Charlamov vybojováva puk pri mantineli, áno, prichádza mu Michajlov na pomoc, ešte vyhodenie puku, Vasiliev strieľa, kde je puk, na zadnom mantineli, na zadnom plexiskle, všetko v našej obranej tretine, Charlamov sa tam krúti s pukom pri mantineli, my sa značíme nohou, rukou, vyhodiť puk, vyhoďte chlapci len puk, 1 minúta 10 sekúnd do konca stretnutia, vedieme v pomere 3-2, sekundičky pomaly skáču, už je tu Martinec z rohu klziska stráca puk, Jakušev sa za ním rúti, ale je tam ešte aj strel na bránu. Machačova, to je len také hodenie puku. Hneď Treťák poslal svojim spoluhráčom 54 sekúnd do konca stretnutia, vedieme v pomere 3-2. Útočná akcia Michajlovu, Jakuševovi. Jakušev teraz chce prehodiť puk. Dostane sa do puku, nedostane sa k akcii, nedostal sa. Nový strieľa, puk sa odráža od zadného mantinelu. Posledné dramatické sekundy, 39 sekúnd. Na pravú stranu Vasilej vysunuje Charlamova, už sa ani nestriedá. Charlamov k vlastnej striedačke. Ludčenko sa zmocuje puku na modrej čiare obrannej tretiny sovietskeho mužstva. Vysunuje dopredu Jakuševa atakuje Peter Šťastný, ten snaží sa puk zobrať. Nepodarilo sa mu to, traja sme tam. Holík Ilka prihráva, strieľa. Treťák vyráža pred seba, Jakušev sa teraz rozbieha 15 sekúnd, 14 sekúnd, 13 sekúnd, 12 sekúnd pred koncom stretnutia, vedie Československo pomere 3-2, Michajlov ešte poslednou akciou, ešte je tam Charlamov do stredného pásma, 4 sekundy, 3 sekundy, 2 sekundy, 1 sekunda, koniec stretnutia.
Koniec stretnutia, vážení poslucháči. Československo zvíťazilo v dramatickom, nádhernom hokejovom stretnutí, ale 1 sekunda ešte do konca, ešte nie je koniec. Hráči sa už sústreďujú na čiarách a rozhodca ukazuje teraz všetkým i našim okolo holečka, že vráťte sa za spokojne na striedačku, pretože hodiny ešte nenaskočili tú 20. minútu. Chýba 1 sekunda. Pýta sa kapitána mužstva, či treba hrať ďalej. A ukazujú, že nie. Ale hrať sa bude Buli. Áno, ešte sa tretiak bez masky vracia do brány. Holeček má masku, sú tam viacerí hráči. Michajlov pripravený. Michajlov ukázal rozhodčí, aby už to neházel, protože sportovník je to kapitán, ale rozhodčí trvá na vteřině hry. Áno, pretože hra musí trvať 3 razy 20 minút čistého času, nedá sa nič robiť. Musí sa hrať, padne Buli a bude koniec. Pravda, ešte hráči stoja prakticky dnuka v ihrisku všetci pri tomto Buli. Skončilo sa stretnutie. Zvíťazili sme v neobyčajne krásnom hokejovom súboji, športovom zápolení, čistom, nádhernom hokejovom na najvyššej svetovej úrovni. To bol súboj 2 hokejových gigantov, kde prešla v priebehu 60 minút pred očami divákov celá škála hokejového kumštu. Všetky technické finesy, ktoré len hokejová kniha pozná. Všetky taktické možnosti, kde kondícia obidvoch mužstiev bola taká, že vydržali v tom najprudšom tempe hrať všetky tie minúty, tie sekundy, ktoré tu boli. A teraz hymna na počesť víťaza. sovietského zrezu. Panenka. Gól! Sme majstri Európy! Augusta, už mu nerečuje, zatekujšte, nový gól! Teď by to chtělo vydržet. Jarmila a Stáňo. Přepište dějiny, Česká republika vyhrá! Jednou jsme v Praze dostali branku v posledních sekundách. Ještě pozor, už jsme to dokázali!